1,5 miliwn o ddilynwyr a dros 60 miliwn o oelwyr. Mae Tom o Aberdâr yn enwog iawn yn y byd chwarae gemau ar YouTube. ReniDrag yw enw ei gyfrif ac mae ei nawr yn gweithio'n llawn amser yn creu a golygu fideos ar chwarae gemau. Dwi wedi creu fideo gyntaf fi nôl yn 2017, jyst i roi rhywbeth allan i gweld os bydd unrhyw un yn gwylio fe, ac mae hwn wedi troi mewn i fi creu fideos pob wythnos. Felly dyma tudalen cartref fi ar y channel YouTube, dyna ble ti'n gallu gweld pa fideos dwi wedi rhoi allan. Dwi wedi dysgu hyn mas o ddiddordeb yn gyntaf, ac hefyd jyst defnyddio pethau sydd ar-lein. Ac mae ei lwyddiant wedi arwain at nifer o gyfleoedd anhygoel. Y peth arall hefyd yw cael recognition o YouTubers arall dwi wedi edrych lan i, a nawr gweld fi yn gwneud peth fy hunan, a mae hwnna hefyd yn achievement fawr i fi, oherwydd nawr dwi'n sefyll allan fel YouTuber hefyd. Nawr, 7 mlynedd yn ddiweddarach, mae Tom yn ennill digon o arian i helpu ei deulu. Dwi yn mor lygus, dwi nawr yn gallu fforddio fel enghraifft, ni'n mynd ar gwyliau i America flwyddyn yma, so dwi'n cymryd mam, dad, brawd a fy girlfriend pob i fi hefyd. Ond nid yw'n hawdd droi'r amser, ac mae wedi wynebu sialensau. Y sialens gyntaf dwi'n meddwl yw y oriau i ddechrau. Ti angen rhoi mewn llawer o oriau. Felly, beth fyddai ei gyngor i bobl eraill sydd am greu fideos ar YouTube? Tip gyntaf yw just creu sianel. Trio fideos gwahanol, edrych mewn i sut i creu fideos ar YouTube a edrych mewn o nisiau gwahanol. Felly, just cer amdani fe a trio dy gorau glas. Y freuddwyd felly wedi dod yn wir i'r YouTuber yma.